Si, awe nos tin un presentacion di 2 dia di IPCO di parti di AAA, ehecutivo di AAA a duna un presentacion extenso tocante di parti di Gateway 2030, pero tambe e parti di interconectividad di isla. Cu ta bin un topico awor dialuna, den tripartite caminda bay mas in-depth den e topico aki. Sigur pa nos bay un recorido tambe di parti di AAA y parti di Gateway, cu ta sumamente importante pa e delegacion tambe por mira esaki di cerca. Te awor, bo ta bisa, e ta hopi habri, e dialogo nan ta sumamente bon, nan tur por trece nan punto nan dilanti, pregunta nan cu nan por tin, y tambe bo ta bisa despues di cada reunion tambe tin un bon dialogo entre e parlamentario nan tambe di kico ta pasando na cada isla y pais y con por yuda otro den esaki. Si, mi kier parti economia. Aruba su economia ta draai rond di turismo. Esaki ta nos backbone. Awor aki nos ta trahando hopi di parti diversificacion di esaki tambe, pero cu bay bin turismo ta keda un topico sumamente importante. Y no pa Aruba so, sino tambe pa otro islanan por wak con nan por siña di best practice nan di Aruba. Nos ta den 2 dia di IPCO, un presentacion sumamente interesante di parti di AAA. Caminda nan ta duna un presentacion over di fase nan cu nan ta hibando pa completa e Gateway 2030 y algun informacion statistica di nan di e aspecto comercial di airport. Sumamente impresiona cu e trabou cu nan ta haciendo, pasobra bo ta wak cu Aruba ta trahando pa mehora no solamente e experiencia general di bishitante cu ta bin Aruba, pero tambe facilita no solamente pa local, pero tambe pa bishitante na experiencia na hotel, na, sorry, na airport. Y pa facilita cu nan pasa door di e checkpoints na security y pa por tin un tempo di relaha pa mi cu tin cu subi avion. Esaki ta sumamente interesante, tecnologia nan hopi avansa, tambe bin tambe proteccion pa ja, pa data di persona tambe den tempo, pero movecion ta den direccion positivo y mi ta completamente impresiona, contento cu nan ta haciendo un pabien pa AAA.